Шупашкарти шкулсенче иккӗмӗш кун инҫет мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Уроксем ытти чухнехинчен кӗскерех, ҫур сехет пыраҫҫӗ. Пӗлӳ парас ӗҫе еплерех йӗркеленипе ҫывӑхрах паллашас тӗллевпе эпир 47-мӗш шкулта пулса куртӑмӑр. 47-мӗш шкулти коридорсенче шӑплӑх хуҫаланать. Ачасен сассисем илтӗнмеҫҫӗ. Хамӑр та хӑнӑхман теҫҫӗ аслисем. Апла пулин те кашни класрах вӗрентекенсем лараҫҫӗ. Яланхи пекех уроксем ирттереҫҫӗ. Вӗсен ачасемпе инҫет мелӗпе ӗҫлеме мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Пирӗн ытлашши улшӑну ҫук тесе калама пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн учительсем ҫакӑн пек виртуальнӑй уроксене ертсе пыма хатӗр. Вӗсем ачасемпе пӗрремӗш мар ҫакӑн пек ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем ҫак платформа сфера урлӑ яланах тухаҫҫӗ виртуально и вӗсемпе питӗ лайӑх вӗренеҫҫӗ. Кашни учитель пирӗн шкулта компьютерпа ӗҫлет. Интернет скорости питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек йывӑрлӑхсемех ҫук теме пулать. Компьютерпа кашни ачана асӑрхаса тӑма вӗрентекене, паллах, йывӑртарах. Ҫапах та опытлӑ педагогсем ӗҫ майне пӗлеҫҫӗ. Тепринчен, ачан вӗренес туртӑмӗ пур пулсан, вӑл кирек епле условисенче те пӗлӳ патне ӑнтӑлать теҫҫӗ. Татьяна Хрусталева саккӑрмӗш классемпе геометри урокӗ ирттерчӗ. Ачасем пӗрин хыҫҫӑн тепри темӑна ӑнланни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ҫакӑ вӗрентекене те савӑнтарчӗ. Урока 30 ача хутшӑнчӗ. Кашниех мӗнле ӗлкӗрсе пынине сӑнама та, тетрадьсене тӗрӗслеме те май пур, тет вӗрентекен. Эпир вӗсене уже тахҫанах вӗрентеп. Вӗсем ман требованисене веҫех пӗлеҫҫӗ. Эп уна и вӗсене и презентаци кӑтартап, и доска ҫинче ҫырап. Вӗсем пӗлеҫҫӗ уже ман манерӑсене мӗнле ӑнланап. Ахаль урокра ларнӑ пекех. Шкул ачисем те вӑхӑтлӑх инҫет мелӗпе вӗренме тивнине ӑнланса йышӑнаҫҫӗ. Йывӑр темӑсем халиччен пулман терӗҫ вӗсем. Кун пек вӗренни мана килӗшет. Хӑш предметсем йывӑртарах ӑнланма? Математика, хими, хӑш предметсем? Пур предметсем те ӑнланма пулать. Сан ҫакӑн пек вӗренме пӗтӗмпех пур-и? Компьютер, ноутбук, телефон пур-и? Мӗн пур? Ман вӗҫ пур, компьютер пур, телефон пур. Хими урокӗнче опытсем ирттерме те пултараҫҫӗ. Татьяна Макеева вӗрентекен хальхинче 10-мӗш классене тӗлӗнтерчӗ. Пробиркӑсенче тӗрлӗ шӗвек хутӑштарса кӑтартрӗ. Ачасем питӗ хастар пулчӗҫ, кашни сӑмаха тимлӗ итлесе ларчӗҫ. Ҫапла майпа инҫет мелпе мӗнпур предмета кӑсӑклӑ ирттерме пулать. Технологи тата физкультура урокӗсене те майӗпен ҫӗнӗлле йӗркелеме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Инҫет мелӗ пирӗншӗн ҫӗнӗлӗх мар. Пирӗн шкулта ҫак инҫет мелӗпе ӗҫлесе курнӑ. Учительсем ҫак инҫет мелӗпе ӗҫленӗ чухне тӗрлӗ платформӑсем усӑ курса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пирӗн шкулти учительсем ытларах Сферум платформӑра ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак Сферум платформӑра ӗҫленӗ чухне учительсем тӗрлӗ презентацисемпе усӑ курса уроксене ирттереҫҫӗ. Уроксенче ачасем ыйту-хурав мелӗсемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак платформӑсемпе усӑ курса ӗҫлени уроксен тухӑҫлӑхне те пӗрре те чакармасть. Шупашкарти шкулсенче хальхи инҫет мелӗпе нарӑс уйӑхӗн 6-мӗшӗччен вӗрентмелле. Чир сарӑлнипе лару-тӑру ҫивӗчленсен ытти муниципалитетра та ҫак йӗркене йышӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.